Toi whatalo whātulu tātou Paul Kalame Masani, Kuka Samoa. O nei Paul Kalame wa wina atu nei se tase o motel tau o le tātou watonu ua whaingoina o le Samoan Travel Home. Masalo ua utou sila fiele ngau singa o le nei kuka o le amatou whaia. Ai ono le whale nei, o lo tumu lawai malo ese o palangi mai atonu, ese o lo au mauai. O le alalo nalo mātou wawhea, e whaalia i atou, le ngau singa o le Kuka Samoa, e tau o le salaki whalau ese. Ina i o lātou tofu ai, tofu la iai malawai inua Samoa, e ngausi mai le niu, o le esi, o le whaipula, e maua ato o toa ilo malosi. Ai, whaasolo mai prea, lau mai moa. Nā au tau sila mai nei ai, o se whale a ngausi, i ngausi ngā wha Samoa. Ai, walo na mātou fili ai le nei aso. Se i tau atu i nei malo o lo iai i, e sili lava Kuka Samoa, ma tau mafa i mea ai Samoa. Ia, o tala atu le la. Ai sau se taimi na tilo lea, i le mbea lea la amatou sauni, e momoni atu, i se taimi e te maua mai ele nei Paul Kalame. Ia, wha, o le taimi la nei lau mai moanga Samoa, o naua e sila mai. O la amatou tau mawhai e whai atu le vai inu o ta ua o le vai inu wha polensia. Ia po le vai inu a e ngaosia ia tātou whala au e maua i Samoa. Naua e sila mai la Samoa. O lo matou fantasi i manisi, o nai malo mai whafolo o nofo de sei pepa. Motel. O le alatou mai moina le ngausinga o a tātou lava vai inu e te mauai i le tino maloloina ia malou soifua le lei. E momua la ona whano au, whan whapea. O le si mea Samoa te fia tau watu lau mai moanga. O mea olo o mātou ngausia ai ia a tātou tau mafa. O a tātou lava a mea tō tino e tā ina lava pe vaneina i a tātou lava la au. For your information, ladies and gentlemen, what I'm going to do now is I'm going to prepare a Samoan drink, different from beer, makes you sick. But if you drink this kind of drinks, I suspect you are not going to die again. Okay, that's good. That's good. You have some more protein and vitamins and iron, everything from that. Yo le la mai mo mai. O le whainga la o tātou vainu e whapenei. Ave u mawhai e tonu. Ia. O le whai le wha Samoa o le misiluki. Ioe. This is called in Samoan misiluki. There's a person name here, misiluki. E whafo e umala e tonu whai ia. You want to taste the banana? Okay, help yourself. Thank you. What about you? Yeah. Okay. Sure? Yeah. Very sweet. Yeah, that's why we use that one. O nā utou tilo mai ai. E lo fol meo parangi le mawhauwhau. Ioi, o ne tau whai atu tātou wainu. A leo mai ai kuma i kere lopo se whangau wai nge kangak. Ai usi mai pēla mai mua Samoa. O lo mātou tau whai pē moli atu tātou wainu. E pē ona au tā ua mua mua. A umala ona lau iai whai tonu. O whai pula ilin whai mata. Ia ona o tangalola i e palu. Mana tua o tātou kuka po o tātou tau mawhoro o tau whai moli atu le nei taimi. I lau mai moanga Samoa. O le vai inu wha Samoa moni lava. Ia po le vai inu wha ponesia. Nga osi mai lava. I fua wau wha eleleanga. O lo maua lava i Samoa. You see? O lea wa. We are now starting. Yo Samoa ai malau mai mo. O le vai inu ale nei o le vai inu a tātou. Ia lea la ua uma E avela e mais. Leia. A whai la lesi. E sali tonu le mele pe se wha mama. Lea. Ia. E sali mai matu i ona wha alu le tonu i. Whai masa veu. You like it? Thank you. You're welcome. A lot of juice in here. Oh yeah. It's good for your health. Whai o lo malo siai. Malo siai lau whanau. Malo siai lau to olua. Ta maiti. E ho mai wha avau. E te leto e maua in wha mai e se o lo maua i tātou le vai taimi. Ona o taimi le o mātou fio sa ili ni pasio. E ma whai whai lau na wha ngā i e maliti polo.
alela se pasio tu lo yele ti polo yan sa de ton o le wa mana tu yele suo resi fatasi ma fai pula yan sa ve le ona fa ngalo le e maniu sua niu tu ye ton you know how to break this one use the hand Oh, with my hand. yeah your hand With the hand. can you close your eyes o mea ia sa tato fa nga sa mo ya sola o tato ino yai tau ngo fie le la ta el niu ya tu lo la tonol vain le tu lo ye man nai aisa very nice ono sa elo fia tofo se taimi taimi le nei se e fa fonta se ale sta se sunga tama tai fo mai lau lo sunga ya vio papa ole soifua manuia umalalna ona e to tanga i mai lea ile ngao singa o sia tato kuka sa laki fuala au aina fa pasa ole fa fika oli kela Kuka Samoa to do with o me ai le diet ole ai me ai ele ficou i mole tino malos ela le mo me ai lolo kawa kipi me ai lolo me ai falai ia kipi le me ai somalie o le fa asuka le kipo le kofe ma le koko foi o Kuka Samoa mo ia fie ke Kuka Samoa but e lolo ke le Kuka Samoa ma le si me tu e kele suka e fa suka ia ma le si me o le fo io o le masima e kaua kipi me o le fa nga kele le masima ma ngai fo pe ai se fa spovi ai o le ave esele kaua ave esele le lolo ma ngai le moa ai kaua ave esele pa o le moa le kele le ia ke silia le ama me ai uma me ai ngai mau me le sami e le e male limu ya mo meangi kaunga le kaunga falai ma ngai le fa kong pau pe fa sua supo kau ai o fa ngale nga o falai me ai o kele me ai fa Samoa pe e me ai Kuka Samoa fie e kongi se falai ave male ngao mix uma fa kasi o kalma ngai that's le kele ko nga me ai na o le tele o tau mawhai e te sila mai Samoa o tau mawhai o lo wha ngaina le motel nei o le sei pepa motel a walawa na malo fe ngā soloai o le tala si vaenga le ia e tuyo au tafa o le lato tala le esi tatou e ese mai ai yesi uma ia mau laulang o te masa solo le esi nei tatou po le esi nei na whai vai taimi fo ia na whai el fato anga e tena le lawo o mai Samoa le lato tanga i mai ai o lo manga lu fata sa masia ka kai sia marola o do kera sei fai pula thank you very good o malona lo au maunei ile mota pole o motel uta o sei pepa motel ila vaya na tu lola e man fala pineapple in English Pineapple. yeah fala in Samoa fala pula ai lo fala moto ke wa ngasi mana tua tato kuka lo tau whai atu Kuka Samoa ua whae ngoaina o le salaki whala au esi ia na tuulole e sti polo fua ai oi e te taua ana iai sina whala au whaapea i taimi au tau mawhtanga e tolo le aso sina esi ia po salaki foi o whala au esi ina ia maua pelo tino le whawhangaina o vitamini ia mpolo tini ua mea a lava mea whaapena e a ngā molo soifua ia tuulo el ti polo o ia mina le pepe a tau whamai atu tatou kuka o le taimile nei se e whaafonga tasia se tasi o au taua o lo tau moli mai le official soifua maloloina e whaatatau lava nei pol kalame o Kuka Samoa po tau mafa Samoa soifua maloloina o to o tato atonu le se atonu e se le au le leo na tangata ai se itali e maila ai le leo fonga amata mai o loa ai ata mai la fale tono o loa e ka fe o ka le lole me afa ma fu mai me na le ngo o loa le nga mai o lo to ma fe twisi lole bonko ma fangu inu su mani
Ai tau mafa ai fala au ina lo mau e tono Samoa. E ai le vi. Es mango fala. Salani la le tolo. Samoa, o te whai ato e o mai le wha mamau. E te alu le tunga mau, mo o loa mata ngofie. Tau ai na o whangwhangwa. Ai pule a oi. Pule a oi no whaitalia. Awa mea ke aio. Fia ai maru se kimu. Se fu malolo inga. La tangai mai Samoa, o la amato tau whai e tufa atu. Ina iaro whai mwhanau, se o lato tofu, se tasi o tato kuka. Se mai, se kofore kako vai. E le wala tu fantasia. O le ala tu fantasia ma le vai inu, pe ona uta ua mua. O le vai inu a lo ngausia, ia tato fala au, po le vai inu fa Samoa moni. Le o tau sisile mai, o le wa amata ona se vatu. Ina i malo lo tua. O la watu ma le tala fia. Le anga le anto nuu. E sua le leia la tu fala waina. Pe o Samoa. Sumeo. O lo fai al por kalame le Kuka Samoa. I vai asta itas. Yes. Yeah. How do you say manano? Manaya. Manaya. Ya, manono isa village. Penga iska mai. Ya. Ai ngante le mota maiti. E ta watu ya ante o tole ta ua nei me ai. Ai wa uloi fo I tau te nau e tofu. O whaatasi mal tau le ai ne yaso. Samoa. Ua mantua ule lopo le alwhenga a whai. Le lopo lata ina uma. Mawai. Sa whai o tumu. Nā le ua uma. Mangaya. Ata maiti. Okas mga sa. Oi le le kire la ka mala. Ua matua I mai ale le tatou kuka sa whai nei. A whai e mau mai o tu atu. O lo lau tu mai ni so tatou malo fa ron ngia. Lo tofo ina nei kuka. O le salaki fala au ese. Ma le vai inu fa Samoa mon. Ai, o le tala no atu Samoa. Tatou to e wheloa I le vai aso fo falo no whea tu mai. O le tatou to e wheloa I le vai aso fo. I se tase o tatou por karame masani. O lo matou fa sa lau tu sa atu. I lumo le no fuanga o le falo le malo le ele fau. O le salaki fala au aina lanu mea mata. O pi. Kai lava. See you next week. Fa. Monisi fa matalanga pe a fe te fia mo ni kopi o le nei fa moe. E ai kopi o recipe, kopi o show. Ya, monisi fa matalanga te fia malmalama le fa so ta email telefoni lua tolu fa van. Mo lo si la fia telefoni lua tolu fa van. I think you'll like it very much. It's better than beer.